Республика басуларында үстерелгән шәкәр сөгөлдөрендә пестицидтар асыкланмаган. Рәсәй авыл хуҗалыгын күзәтү хезмәтенең башкорт референт үҙәге белгечләре ошо турала иткерде. Бындай фикергә улар 150-нән ашу татлы тамыр өлгөһен тикшергәндән һуң килгән. Был ашу бүлмәһе түгел, тикшерү үҙәге лабораторияһында техник культураларның шәкәрлеге өйрәнелә. Хеҙмәткәрҙәр ҡурғаштың бер нисә тамсы һеркә иретмәһе менән һыуҙы ҡушып, 90 секунд дауамында блендерҙа бутай. Бының өсөн нисбәттең миллилитрға тиклем теүәл булыуы мотлаҡ. Ул саҡта һөҙөмтә лә аныҡ күрһәтә. Алынған шыйыҡса һуңынан махсус ҡоролмаға тултырыла. Быйыл лабораторияға яңы аппарат сатып алынды. Ул шигенердәге шикәр миҡдарын 10 секунд эшендә билгеләргә мөмкин бирә. Тикшерелгән үрнәктә шикәр күләме 15,7% тәшкил итә. Бу норма шикләрендә. Әммә был гына тикшереү шәкәр сөгөлдөрөн эшкәртеүгә мөмкин тигәнде аңлатмай. Бер үк ваҡытта татлы тамырҙың экологик таҙалығында асыҡлау мөһим. Сөнки техник культурала хәүефле химик мәддәләр, шул иҫәптән ҡайһы бер ашламалар ҙа һаҡланып ҡалыуы ихтимал. Белгестәр башлыса пестицидтың 2 төрөн асыҡлай. Дөйөм алғанда, уңыш йыйыу башланғандан алып, тикшереү үҙәге белгестәре 200-гә яҡын өлгөнөң анализдарын алған. Ауыл эшсәндәре быйыл баҫыу эштәренә ғәҙәттәгенән иртәрәк тотонған. Безнең шишмә отделениесендә 3402 гектар шөгөндөр, оның 862 гектарын әйләгә көндә алдык. Сахарный заводка иттек 26 000 тонна гектар, көндә 2000 ярым кертәбез шөгөндөр сахарный заводка. Әлеге вакытта безнең Сахаризис рушайткәндәй 16-да җиде килә.